huai mahmah ahi mai a, a ngen dan tua leh om nawnlou ahi. Khut beng ni leh hon ni a. Khong ma leh kipak khin maw, kipak mah e. Kei hi conductor na hon sem ding a, tuni a ribbon cutting leh a honna leh i thu tuamtuam genna chi ding a, hon neisak tu ding deacon unaupa Pu Zin Thang a om a, aman hon hihsak ding ahi a. A zoh chiangin a, i thillatna i chi dam a, tampi thil kilei ahi a, Bible College a i toh kisai a. Huai a dia kha, upa chairman i Kou Khen pa, aman hon hihsak ding ahi. Tuna i kei kon pau sa nawn kei ding a, deacon pa Pu Zin Thang khut ah ka pe ding a, aman a deih bangbang in hon zang ding ahi. Lungdam e. Sunset International Bible Institute in thil tut khat nei den hi. Khang sawnsawn a nungzuite Pathian thugen chidam a, tha pia a, huam a, hasuan a, amaute'n nasepna, ministry leh tanchinhoih genna, evangelism, mapih ding chih ahi. A tung apan tutan dong a tup leh a ngim hi den hi. 1962 kum in a Spanish pau a pau unau thugentu preacher te chilna ding a a bul kipan ahi a. Tun bel program tuamtuam, college leh graduate level tan a in a nasepna leh mission sinsakna kiching mahmah kinei thei ta hi. Eite huai a ahi a, a branch Lamka Bible College hong hi i hi a. Hiai hichibang a hong om theihna, a bul kam khat kam nih ka hon gen ding a. Lubbock, Texas, USA a Sunset Khrist saptuam te nasep khat, CB in US leh khovel pumpi a saptuamte na sepsak thei dingin sinlaite kisakhawmsak uh, prepare sak uh hi. Pathian in tuni a leng khovel pumpi a tangthu a gen, puanzak leh a deihdan hi in ka gingta ua, huai dingin theihloh suah a pang zel ka hi uh. Huai kha Sunset te brochure i chi diam a, i website ah pai leuchin, pai ei pau a, ka hon leh bial dual ahi a. Huan a Lamka ah hi, hichibang ahi a, mi tampite pumna leh ngetna, deihna, tuikulna ana om sek a. Meitei galbuai kum in a, 2003 kum in a, unaupa Duan Chin in a hon omlouh san lai in a, unaupa Ngun Kho Pau in a, huai a poimoh dan in a, hi in a, huai mun a kha, ana gen a, saptuamte kha, lungsim a kisakhawmna thupi tak khat ana om a. Huchiin a, hun hong pai zel in a, nikum in July kha ahi'n ka thei a, kou leh Guwahati lam a kipan kiensak in hong tung nawn Pathian ni sun nung khat in a, unaupa khat chin in a, bang a si ka thei sam a, chi leh Sunset International Bible Institute ahi a chi a. Ahihleh huai chu ni la, David Hamid te khong khat a zilna ahihleh khat ni mah hi a. Bangalore a hong om, huai a amah leh Bombay a om psychiatrist khat, Ninghan a leh hong om, a min hong in zual a tuna, huai pa, huai leh a in a sing ti ka dawn, huai chi hong, ka gen uleh, huaite ka tuna Delhi a om uh in, Tim Barrow, a president pa toh, Southeast Asia a in charge pa, Doc Reeves ahi a, huai chiang a India in charge pa kha Princeton Palmer chi a, in bel sap teng in di khong ka sa a. Huaite kha tuni tak in a, tuni mahmah in houpih in a chi a. Kua houpih di ka de aw ka chih leh, a sa pen mah houpih di ka chi a. President pa phone number leh a contact na di kha, unaupa kha chin in a piak vek ahi a. Tim Barrow ka dial a, huai chiang a, hu kon sa sak di. Chi leh kipak tak a i om leh, Thu kiza ngei mawngmawng lou. July, August, September, October hong hi di hita. A thum bang hong ching dek ta hi chiang in a, chi in a, Sunset saptuam in a website nei hi un. Huai a lut in a, for the kind attention of Tim Barrow, President, CB, in ka, a kum pai ta a, i kihouna toh kisai kon zasak ding na chi a, tuni tangin bang a, tu non zasak te a bang te na me dia, chi a, message pai a te. Kin na kin in ka, on phone a. I on phone ka, "I'm very sorry, brother. I have forgotten," na chi a, pute ka hia. Ei vai le tin tam, i mangil pa vai dia in ka, a te siam mahmah. Princeton Palmer India in charge in, huai toh na kihou diu, tin ka, Palmer toh kihouna a hong om a, huan a, mail a hon pan a, huchiin a, Zoom meeting nei a hong kipan a, huchiin a, board bang leh hong om a, huchiin a, tuni tangin a, Zoom meeting hong, ya, hong ya, kini ya, kita. A bul a hoih tak a kipan a, bang chi chi ya, investment expert te thil gen dan a, thil i hih dek dek a, strength, i weakness, opportunity leh threat tengteng khong hoih tak a analyze in ka, Bible na semtu di, ministry a na semtu di, training na di, ahi a, saptuam mite mah lak di, saptuam mi lou leh a kum tling lou, 18 lou leh lak lou di, chi ahi a. Huai ka Korea bang a, amau hon gen mah ahi a, kum 3 bang a kihou ta ua, tuni tan a nei zou nai lou. Ei chu kum 1 leh pha lou, kum 6 val sek in ka hong thei di dan a om i man in a, Pathian hon pina ahi a, nakpi takin a Pathian kiang a kipahthu i gen. Ai, huchiin a, Pathian min thupina di leh, nasemtute, na hoih tak a a sep ua, Pathian gam kek leh unaute om ua, sakna ding na unau pa, nu pa bang, taksa lam hi leh, ginna lam a leh, upa, apa ka, tua kipan i principal leh hi a, aman ka, tua kipan charge pan la di. Ai, tuna, Lamka Bible College honna, ribbon i cut na diu. Pathian gam zatna di leh nasemtute thopna ding a kiningching tak a, nasemtute chilna ding in a, Lamka Bible College tuni in a Pathian min in a ka hong ahi. Lut aw, inspection. Classroom ding ahi, student te tablet di leng, a min kimu a om ahi ngal in a. Sunglam kon cover aw le. College a kong i ong a, i le sunga man tampi, tablet khong, TV khong le, text le tutna le, thil tampi om ahihmanin huaite, tua kipahthu genna ding om hi. Huaiziakin a, tuni'n a Laisiangthou mun khat ka sim nuam a, Sam 100na kon sim ding a, hiai a kipan a Pathian phatna, Pathian phattuamna thupi tak hong kipan ding, tuni a, ei bangmah loute a kipan a, Pathian in phattuam theihna dingin a, Sam 100 chang 1 akipan chang 5 tan kon sim di. Gam tengteng aw, Toupa pahtawi in nuamsa takin kikou un. Kipak kawmin Toupa na sem unla, la sa kawmin amah hong pai un. Toupa tuh Pathian ahi chih thei un. Hon bawlpa amah hi a, amah a i hi ua, a mite leh a gantatna mun a belamte i hi hi. Kipahthu gen kawmin a kongkhak ah lut unla, phat kawmin a biakin huang sungin tual ah lut un. A kiang ah kipahthu gen unla, a min phat un. Toupa a hoih ngal a, a chitna tuh khantawn a om ding ahi ngal a, a muanhuai dan tuh suan tengteng tanin a om ding hi. Tuni'n a Laisiangthou i sim uh Pathian a kilawm vualzawl lei chi ahi. Huaiziakin hiaite, hiai bang a tuni a ei a tate gamtatna ding leh tanchin hoih puanzakna ding a thil tampi poimoh, huaite tuni a bukim tak a unaute panpihna ziak a hiaite om mai chi thei a, i kipiak pah mahmah, Pathian kiang a kipahthu genna leh hiai vante tengteng latna thumna i nei uleh. Ka Pa van a om, itna, hehpihna leh zahngaihna dim, na hoihna leh na thupina, na chitnate mihingte kam in gen khual kei a, na thupinate ka mu ua, hiaite ziakin na min phat in a thakin kipahthu kon gen uhi. Thupina pahtawina tang inla, huan a Pa van a om tuni'n hiai Bible College, Lamka Bible College kichi, ka unaute Texas a om a, Sunset Bible Institute te'n amau college akipan a, hiai Lamka College, Lamka Bible College om theihna ding a pan hon lakpihnate teng tuh tuni a, amaute toh hiai san a omte kituahna leh kithuzakna non piaknate teng na min phat in na tungah thu kon gen nawn uhi. Huaite tengteng hih bukim a om in, tuni'n van leh thilte tengteng leh nangmah vualzawlna akipan a amaute leh koute ding a hon hihsak tampi om a, na saptuam in leng tuni a ka hih dandan uh ka hih kei uleh, mimal mal in a phattuam laihna a thil ka piak khawm kei uh. Tuni a hiai san a nangmah vualzawlna van, hiai zah ta tuni a sim loute ka muh kei uh ziakin na min phat in na tungah thu kon gen nawn uhi. Hiaite tengteng kou mihingte bepna leh kou mihingte siamna bangchibang a kem ding ka ua, bangchibang ding, bangchibang a dang ding ka kei te i huan ahi kei. Himahleh tuni'n nangman hiaite tengteng na khut siangthou hon khawmsak a, hon zatsak a, ahi nangmah deih bang a na sepaih theihna dingin na khut ah hon kemsak uhi. Thupina pahtawina tengteng hiaite ziak a na ngah uh hi a, hiai akipan a sinsak om dingte, studentte tengteng leh nangmah gamtatna ding a nasepna pi tak om ding a, a bul kon pat uh. Tuni a, a zangtu dingte tengteng leng zang siam tak a hiai vante zang a, huchi nangmah panpihna ziak a thil bangkim hih bukim a om tou theih zelna ding a ka ma tonpih dingin hehpihna kon ngen uhi. Kou lam pang a bangmah chitna nei kei mahleh ung, nangmah thil tengteng siampa leh kon siampa, khovel a mipilte sang a pil zaw, khovel a thupina tengteng a thupi zaw nangmah leh panin, nangmah na thupina te leh pilna tonpih a, tuni a hiai hun a, hiai mun a nasemtu dingte tengteng leng na man vualzawl a ompih a, lilam lilamna tonpih a, nangmah tung thupi leh thil bangkim tuni a om dingte tengteng leng nangmah vualzawl na siam tung in hi. Tua teng a board member nia, tua teng a faculty nia, teng a thei lou ding ahi ua. Huaiziakin a ban a ban in ka hon sam kei dia, huai kawmkawm in a, evangelist Pu Gamsuanthang in ka ma, ani mong a ka thumna khat vei hon eisak lai ding ahi chih kha ka hon gen lang nuam a. Tuna a masa in a board lampang kon sam masa dia, a board a chairman Upa Kaikhanlian hong pai hen la, hiai a hong ding leh chih ka ngen nuam a. A zoh chiah secretary Pu, unaupa Ginlian Khuptong hong pai hen la. A zoh chiah i finance secretary uh, i Phumchinthang Guite hong pai hen la. I treasurer Pu, Upa Lingdothang, member te a banban kon sam dia, Upa Gokhenpau, Upa Thangkhokin, Deacon Thangatonsing, Deacon Sumzakhai leh kei Kongsuanbung ka hi a. A zoh chiangin a faculty lam a mohpuatu ding a principal pa, i T. Ngulkhopau, hong pai hen la. Huai lam ah ding tou sak a, ma lam ah. A zoh chiangin a vice principal, Valte Ginkhenpau. A zoh chiang a, naupangte hong hilhsaktu ding, i principal pa mah leng ahi a, a zoh chiang vice principal pa mah leng ahi nawn a, a zoh chiang in a, board member a leh tel, i secretary Pu Ginliankhup Tong leng ahi a, a zoh chiang in a, board member lak a finance pen leh, unaupa Pu Chinthang, amah leng ahi a. A zoh chiang office assistant, unaupa Suanlian leng pai hen la, ding a hen la, huai a. A zoh chiang caretaker dia i neih uh, unaupa K Siamchin leng pai lai leh. Hiai teng ka hi ua, kou hatna pua zou mahmah lou ding ka hih un, mipite leng hong kithuahpih ding ua, thumna non na neihpih gige ding ua hi chih ka hih thei dia. Tu in a, i thumna om phot hen la, huai zoh chiang in a, i lim hon mek leu maw. Huai hi, tuna ka pe kia hi. Pathian in a hiai bang hun hoih, hun manpha hon piak tung ahi. Pathian san diu ahi, hun diu leh. Itna hehpihna ding ka biak uh Pa Pathian, Pathian hing leh siangthou, ka lametna khel ua hon pi van Pathian manin na kiangah kipahthu kon gen uhi. Pa, na lalgam hong khangtou ding, mihingte lametna khel a hon pi van Pathian nang na hih manin na kiang kipahthu kon gen uhi. Tuin amaute hiai Bible College toh kisai a mohpuakna neite hiai tan a tuin ka kiangah ding ua, amaute hi, amau taksa pilna banah taksa damna poimoh dia hih manin, hiaite hi damna hoihtak toh maban hon zom tou a, tuna na lalgam hong kikek lian a, lamdang taka nangmah mi leh sate adia khovel a mite munpi leh mite poimohna leh mite kilakkhiakna mun hong hih theihna dia nangman semtute leh bawltute kuhkalnate leh pilna siamnate nangman hon guan a, tia a hih di bangbangte na bang leh kizon hong zoh theihna di ua nangman na hon makaih hon ngen in leh ka kisakkholhnate uh, Paunakte bung 16 a lungtang kisakkholhna mi ngai hia, leidawnna Toupa kipan ahi. Tuni'n na hon dawnna ka ngaihtuah ten lamdang ka sa ua, hiai tengteng a na hon makaihna sate banah tua leh na hon makaih tou zelna hon ngen in, ka hunte na khut ah hong kikemsak in, a sisan mantam a hon leina ta ka Toupa Jesu Khrist min ka hon thum uhi.